Mejuah-juah man banta kerina serayan Tuhan, si ersikap-sikap guna mabai khotbah kari bas tanggal 17 Mei 2026, seh ka paksana kita bengket i bas sermon khotbah Minggu i bas kelas Medali Tua, mari ras kita ertoto guna menakenca ertoto kita. Sehken kami melala bujur man bandu Tuhan i bas pengarak-arakndu kegeluhen kami seh bas paksa enda, janah i bas paksa enda pe malem ate kami iatankenndu kami ersikap i bas sermon enda, pasu-pasu kami i bas kami ersikap enda, seh gelarna permenari sepedungin erdalin alu mehuli, bage pe nandangi kemahenndu si maba esa Tuhan Dibata si masu-masu. I bas Jesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Jadi, sersan si kelengi Tuhan, invokasionta, Johanes 16 ayat 28, e maka bahan pengogenta, Perbahan Rasul-Rasul, bindu 1 ayat 10 seh 14, e maka i bas bahan khotbahta, Mazmur 31 ayat 10 seh 14, mari si oge ras-ras. Mazmur 31 ayat 10 seh 14, "Mekuah min atendu aku, o Tuhan, sebab aku i bas kiniseran. Besar matangku ndekahsa tangis, lanai lit sitik pe gegehku. Wari-wari geluhku kudalani i bas kepiceten, tangisku mpegendek umur geluhku. Kote aku perban kiniseran-kiniseranku, seh maka enggo mukmuk pe tulan-tulanku. Pergeluhku jadi pertawa-tawan man imbang-imbangku, teman-teman sada kesain megombang man bangku. Kerina kalak si nandai aku sengget ngidah aku, tupung kami simbel kiam ia kerina. Ipebalina aku ras barang si la terpake, dingen ilupakenna desken kalak mate. Kubegi imbang-imbangku erkusik-kusik, e maka kebiaren lit si kelewetku, erpekat ia ngelawan aku, isurakenna munuh aku." Seh jenda pengogen bahan khotbahta, e maka minggu enda bengket kita i bas minggu Exaudi, si ertina begiken min o Jahwe. Nah, kenca kita memperingati kenakihen Tuhan Jesus ku surga, kerna minggu enda ilakoken. Kekelengen ni Tuhan, kata Exaudi enda ibuat i bas bahasa Latin nari, si ertina e me begiken atau dengarlah. Kata e rehna erpalasken Mazmur 27 ayat 7, "O Tuhan, begiken min tupung aku erlebuh man bandu, mekuah min atendu dingen aloi min aku." Enda ncidahken ketedehen kalak si tek, segelahna la ia itadingken Tuhan i bas ndalani kegeluhenna. Terdauhen pe enda ncidahken kebergantungan secara penuh, secara total, i bas manusia nandangi Dibata. Kekelengen ni Tuhan, pasti pernah nge kita ngenanami situasi i ja enggo silakoken si mehuli tapi mberat siakap ndalani kegeluhenta. Ntah pe sebalikna, sigejapken kita terpuruk, merasa gagal, seh maka tempa-tempa lanai lit serpang pulah. Nah, i bas kegeluhen enda, megati kal kita terjebak i bas dua kutub, ya, si pemena mengandalkan kekuatan diri sendiri, ya, maka si peduaken banci jadi kita menyerah dengan kelemahan yang kita miliki. I bas si enda kekelengen ni Tuhan, Pustaka Si Badia enda menawarken cara pandang si berbeda, ya, si ndauh ulin asa dua pilihen si tersena ndai, e me ndalani kegeluhen alu tetap pengarapen nandangi perkuah ate Tuhan. Ya, perkuah ate Tuhan tah pe kasih karunia Tuhan e labo terjeng tiketta pagi ku surga, melainkan menjadi bahan bakar man banta guna ndalani kegeluhen bagi si ngena ate Tuhan. Ngarapken perkuah ate Tuhan enda ertina pengakuan atau kejujuran secara rohani, lit min pengakunta banci kang kari si pesemen perpulungenta, "Tuhan, jika bukan karena Engkau yang memampukan, aku tidak akan sanggup." E maka sinin si pepayo lebe kerna bahan khotbahta, Mazmur 31 ayat 10, 14. Latar belakang teksta enda, enda erat kal kaitenna ras masa-masa paling kelam i bas kegeluhen Daud. Konteksna asumsi e, aminna pe labo lit si turiken secara spesifik kal bas teksta, tapi secara umum penafsir Alkitab meyakini bahwa Mazmur enda isuratken asum Daud lit i bas masa pelarian, ntah pe pengepungan. Kemungkinan besar sangana ia iayak Raja Saul, banci jadi pe sangana ia ngalaken pemberontaken anakna jine, e me Absalom. Arah teks khotbahta enda banci siidah Daud sangana ngenanami penderitaan si bersifat multidimensional, ya, ntah pe lebih dari satu sisi, ya, karena penderitaan si inanamina, Daud merasakan kelelahan yang luar biasa, matanya merana karena sedih, jiwanya sesak, dan tulangnya terasa lemah karena duka yang berkepanjangan. I bas si enda teridah Daud megenggeng i bas ndalani kegeluhenna, aminna pe melala percuban si nderpa geluhna tetap ia erpengendes. Kerina kegeluhenna rikut pe ras perbebenna man Tuhan Dibata. I bas ayat 10 ras 11, teridah maka arah pertoton Daud i jenda iturikenna alu tangkas tah pe terang-terangen kerna kondisi si inanamina man Dibata. Iturikenna man Tuhan maka wari-wari kegeluhenna dem alu kepeceten, janah kiniseran si mahanca kulana lanai ergegeh. Tulan, ya, tulang si merupaken bagian kula si megegeh, tapi pengakun Daud maka tulanna pe enggo mukmuk. Ayat 10 seh 14, kepeken la terjeng latih daging kula, tah pe kote daging kula ngenca perbeben Daud, tapi perbahanen kalak si lit i sekelewetna pe tuhu-tuhu erbanca tambah kiniseranna. Geluhna jadi pertawan, janah teman-temanna menggomang man bana. Bagi tempa lanai akapna lit ergana arah perbahanen si ilakoken kalak man bana. Banci siidah secara mental ras psikologis Daud pe enggo kote erkiteken si e. Aminna pe Daud ngenanami situasi si mberat i bas kerina dampar kegeluhenna, tapi tetap kinitekenna paguh man Tuhan. Tek ia maka Tuhan kap pengarapenna, dingen Dibata si tetap nampati ia. Tek Daud maka geluhna lit i bas tan Tuhan, janah Tuhan me si nampati ia pulah i bas imbang-imbangna nari. E maka i bas paksa kiniseran si mberat e tetap ia erlebuh kempak Tuhan alu pengarapen maka Tuhan mereken perkuatenna kempak Daud. Ya, disioge i bas ayat-ayat selanjutna, ayat 15 seh 18, luar biasa keleng ate Tuhan, ya, perkuate Tuhan si seh man Daud. Kerina perbeben si nanami Daud iturikenna man Dibata, janah Dibata alu dem perkuatena mereken serpang pulah i bas kiniseranna. Daud ngelakoken hal si payo, ertina, ia nuriken perbebenna ku Dibata saja, ya, ertina la iturikenna perbebenna man kalak si salah, tapi man Dibata, erkiteken tek ia Dibata si ngasup nampati ia i bas kesusahenna. E maka sinin i bas bahan pengogenta si pemena, ya, Perbahan Rasul-Rasul 1 ayat 10 seh 14. Konteks pengogenta enda jadi kenca Jesus iangkat ku surga. E maka mulih rasul-rasul i Uruk Seton nari ku Jerusalem. Kenca seh i Jerusalem, maka lawes ia ku loteng inganna numpang, janah i je me ia pulung kerina dingen tutus kal atena kerina radu ras ertoto. Ersada ia kerina, janah kiniersadanna i bas ertoto e mabai perubahen man rasul-rasul. Kearun atena kebiaren i bas kematen Jesus e salih jadi semangat si mbaru guna ersaksi kerna Berita Si Meriah. Kekelengen i Tuhan, i bas si enda banci kita erlajar maka kelang-kelang padan Dibata ras penggenapenna lit i je masa nimai, ya, masa penantian atau menunggu, ya. E maka i bas masa penantian e ola min siisi alu pusuh si dem kebiaren tah pe kekhawatiran, tapi siisilah alu ketaatan tah pe persekutuanta, persadanta i bas pertoton. Sebab i bas pengujung penantianta e lit perkuate Tuhan si luar biasa, si mereken gegeh, kengasupen ras kepentaren man banta guna banci ngelakoken si ngena ate Tuhan. Ras pe mungkin jadi alu la siarap ngasup kita ndalankenca ntah pe ndahikenca bali ras rasul-rasul kenca ngaloken Kesah Si Badia. Jenari arah bahan invokasionta, Johanes 16 ayat 28, Jesus nuriken maka Ia reh i bas Bapa nari, janah kerehenNa ku doni enda guna maba terang, tapi keleng ate Dibata man kerina doni enda. Janah kenca ipesehNa, e maka idungina dahiNa i bas doni enda, lawes ka Ia mulihken ndahi Bapa. E maka jadi kesamapen kal man kalak si ersada ras Jesus, aminna pe melala kiniseran si man alankenna i bas kegeluhenna enda arusna lanai jadi kebiaren man bana, erkiteken Kristus jine enggo naluken doni enda. E maka lit piga-piga poin aplikasi si banci kari situriken man perpulungenta si pemena. Aminna pe Jesus enggo nangkih ku surga, labo kita itadingkenNa melumang i bas ndalani kegeluhen i bas doni enda. Tetap Ia nampati kita, ras tetap idengkehkenNa pingko-pingkonta. Amin berat pe si man dalanenta i bas doni enda, tetaplah erpengarapen man Tuhan Dibata. Si peduaken, perkuah ate Tuhan e me si mereken gegeh man banta i bas ngalaken perbebenta. Bagi Daud si dem i bas perbeben ras kepiceten ukur, tetap ia erpengendes man Dibata. Nah, i bas si enda teridah maka Daud enda la salah inganna nehken ntah pe nuriken kelsehenna. Arah Daud erlajar kita maka penderitaan bukan tanda bahwa Tuhan meninggalkan kita. Justru penderitaan menjadi panggung bagi kasih karunia Tuhan untuk dinyatakan secara luar biasa dalam kehidupan kita. Mengharapkan kasih karunia Tuhan berarti berhenti memandang persoalan ntah pe badai kehidupan dan mulai memandang Tuhan sang pengendali badai tah pe perbeben si reh ku bas kegeluhenta e. E maka si peteluken, menunggu dengan pengharapan yang bersifat aktif. Seringkali dalam kehidupan kita, kita baru mencari kasih karunia Tuhan saat kita merasa kehidupan kita seperti barang pecah. Ya, di sini ndai bas bahan khotbahta ayat 13 ndai Mazmur 31, me bage. Sebagai pengajaran bagi kita, jangan menunggu hancur dulu baru mengandalkan Tuhan. Artina, ula siban Dibata e bagi ban serep, me bage. Tek kita maka keleng ate Tuhan tah pe kasih karunia Tuhan e, Dibata merekenca man banta, janah i bas kita mengharapkan, ya, ngarapken perkuaten Tuhan e, kita harus lit tindakenta aktif, ya, labo pasif tah pe malas, ya, bagi rasul-rasul si sidah ndai bas bahan pengogenta si pemena, ia ras-ras ertoto, menjaga kesatuan hati di dalam doa, ya. Ya, maka i bas kita nimai-nimai jawapen pertotonta e, ya, maka sidahiken kai si nitotoken kita e alu setia, teridah je ketaatenta man Dibata, janah perkuah ate Tuhan e, ya, seh paksana sialoken rikutken waktu ras kondisi si nipayo akap Tuhan Dibatanta. E maka si terakhir, poin si peempatken, bas pengkenaina, tah pe aplikasi enda, dunia ini bukan tempat terakhir bagi kita. Sama seperti Yesus meninggalkan dunia, Dia terangkat ke surga, kita diingatkan bahwa penderitaan dan kesesakan di dunia ini sifatnya hanya sementara. Kasih karunia Tuhan memberikan kita perspektif terkait dengan kekekalan. Saat kita merasa hancur, kita punya pengharapan bahwa akhir hidup kita bukanlah kehancuran, melainkan pergi kepada Bapa di sorga. Karena Yesus telah kembali kepada Bapa dan duduk di sebelah kanan-Nya, kita memiliki jalan menuju kasih karunia itu setiap saat. Kita memiliki pengantara, yaitu Yesus Kristus, yang mengerti setiap masalah dan tetesan air mata kita. Nah, jadi enda me kekelengen Tuhan, serayan Tuhan, si banci isehken kami, rikutken bahan sermon khotbah Minggu 17 Mei 2026. Tuhan Dibata si masu-masu persikapenta tole seh paksana, situriken kerna kata Dibata enda alu mehuli nandangi perpulungen. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas Kam enggo ngatanken kami ersikap i bas sermon enda, pasu-pasu Kam tole persikapen kami, segelahna seh paksana pe kari, alu dem kepentaren, banci turiken kami kerna kebenaran kataNdu nandangi perpulungenNdu. Terpuji kami bas sermon kami enda, sebab reh kami ertoto, arah AnakNdu Jesus Kristus, pematang kegeluhen kami. Amin.